Thank you.
Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Idama hatop doauro, tiop manadi honuain, asa unang adung na membuat tu palmi. Haleluya. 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 Martangiang mahita, alea manami na di banua ginjang, namandok mauliate dohami tuho, ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nalausal pusugot langit dohotano, alay na hoto anggo hatam, rudi saliling-liling na, akup nii, ikon patardo sugot saluhut jolong ma di jolo ni habang sa paruhuman mi, say asi maroham di hami, pahot marohanami marhapor seaon di hatam, marhite-hite tondi parbadia, padungo mahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami, paimay mahon ho, jala asa dapot hami, hanguluan na sora suda. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 352 ayat sada dohot ayat 3. Saye ma
Tabegema patik ni dibata di bagasan sadarion, ima natar surat di patik parjulu sahatu patik paupaton. Patik parjulu. Au do Jehoba de Batam, ninna de Batata, dang jadi marakup au bahenonmu de Batam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tongaon, rodi na bagasan aek na dituruni tano, yang go tunggabe si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni de bata, yang go soture dalana, ai hona uhumna do sogot akan amarsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onomari maulah hamuna sasi ulaonmu. Ala yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehoba de Batam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onomari do ditopa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahini do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Atong rap mangido gugu mahita tua dopan ni de bata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 44 ayat 3 sahatu ayat 4 di ayat 4 terima hita jongjong. Sigate rohamuna be sai tanda dosamu sude parikot rohamuna manjakon si palu
poti madosata nagodangi tua dopan di debata, tapa unduk mi marohata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan jala amanami. Hujo hami doguar munabadiai, ala targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabe julma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tuban waginjang doho mangondihon hami. Asiro ham di hami. Sepatok tong madi hami roha hamau liateon tuho. O ton di perbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Pinahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa maras ni roha hami mangulahon lumo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Se unang tulak hami. Se tangihon mahami. Ho ale di bata. Ama, anak, doton di parbadia. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasesani dosata. Songonondo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nan sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Tabigima ende pujian siankor wilayah Kolose.
Marende hita sian buku ende nomor 540 ayat 1 ayat 2. Bikni bikas ni holong ni Tuhan tai dia ditobus dohotmu dari pardosa songonau alayon donahu boto di tiop Jesus gomos tangaku tondiku dodi ramoti rodi haroronai buni umbai umau di hor honde bata di banahu haposiho di dolo Golgata alayon donahu boto di tiop Jesus gomos tangaku tondiku dodi ramoti rodi haroronai. Tatangihon mahatani di bata turupuk epistel dihita di ari mingguon imana tersurat sian buku Yohanes sada ayat 10 sia 1 ayat 20 alu. Tajahama marsikat soreng. Yohanes sada ayat 10 sia 1 ayat 20 alu. Disuruh aka Yahudi sian huta Jerusalem ma aka malim dohot halak lepi manukun si Yohanes. Ai ise doho gabe on ma dihatindakon. Gabe di sukun nasi damai bana atong ise doho si Elia do ulaning jadi di dogma dang iau panuri rangi doho dungi dia lusima dang. Dungi nin nama suara ni naman jojo di halongonan doau patigor hamuma dalan ni Tuhan songon naung ni dok ni panurirang Jesaya. Jadi di dok nasida mamanukun ibana buasa mandidihon ho so manang Kristus ho manang si Elia manang panurirangi. Ibana doi narosian pudiku na hurang tama doa makar hari tali ni si patuna. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Tabegema marendekor paropuan gabungan.
Parende hita sian buku ende nomor 40 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 rima hita jongjong. Tindakon maha porsiaotai, sungun nahina tindakon hidungata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido omba pargogo na soha tudusan, tumo palanya Tuhan. Au porsia, anak na debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhoni si Maria, naga begabean si Anton di Porbadia. Andorang sohabubon ido tuata na tomat neberni bubon islas nama tetap pajar libana di hoki nasil la tuat kebon tuntutan namula maulu di hari patuluh nama naik tu surgu laundul tu siamun dari bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disima ibana pamomula suku utano manghumi halak nama ngulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jalarong sada huria nabadia, huria topan ala Kristen akan nabadia, doh dia esani dosa, doh dia hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, doh dia nguluan dan sudah. Amin. Tabegema endesian kor ama Ebenezer.
tabege matik ting. Warta Jemaat 8 Desember 2024 dengan topik Paulihamu Dalan di Jehovah atau persiapkan jalan untuk Tuhan. 1. Nama minggu kita hari ini Advent yang kedua. 2. Statistik baptisan. Pada hari Kamis 26 Desember 2024 atau pesta Natal yang kedua, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak, kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota Jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. 3. Dewan Koinonia. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu 8 Desember 2024 kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk panitia perayaan Natal Ama Perempuan. Yang kedua, pada hari Minggu 15 Desember 2024 yang akan datang kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk pos pelayanan Pare-Pare. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. Kedelapan, pengumuman. A1, paduan suara di pos pelayanan gua. 1. Pada hari ini Minggu 8 Desember 2024, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan gua adalah Kor Ama Ebenezer. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. Kedua, pada hari Minggu 15 Desember 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan gua adalah Kor Remaja. A2, Kor Wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 15 Desember 2024 yang akan datang, Kor Wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah Wilayah Galilea. A3, Rapat Parahlado Partohonan. Pada hari Sabtu 14 Desember 2024 mulai pukul 09.00 sampai dengan selesai bertempat di gedung sekolah minggu, Parhalado Partohonan akan melaksanakan rapat program kerja dan anggaran tahun 2025. Kiranya rapat dapat berjalan dengan baik dan dalam penyertaan Tuhan. A4, laporan program tahun 2024 dan program baru tahun 2025. Berhubung rapat Parhalado Partohonan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 14 Desember 2024, dengan ini dimohon kepada seluruh pengurus kategorial dan seluruh seksi dalam naungan Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia agar segera menyampaikan laporan pelaksanaan program 2024 ke Ketua Dewan masing-masing serta mempersiapkan program dan anggaran untuk tahun gerejawi 2025. Atas perhatian dan kerjasamanya yang baik, diucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A5, Rapat Huria. Pada hari Minggu 22 Desember 2024 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan rapat huria untuk menetapkan program dan anggaran Gereja HKBP Makassar tahun 2025. Dimohon kepada majelis dan seksi-seksi kategorial untuk menghadirinya. Demikian juga jemaat yang sudah dihubungi Sintua wilayah masing-masing. Rapat akan dimulai setelah selesai ibadah minggu atau pukul 11.00 WITA sampai dengan selesai. Tempat gedung Gereja Bahasa Batak. 6, Tok Tok Ripe untuk pesta huria.
Berhubung sampai saat ini masih ada jemaat yang belum memberikan tokripe untuk pesta huria. Bersama ini dihimbau kepada jemaat yang belum memberikannya untuk segera menyampaikannya melalui majelis wilayah masing-masing. Adapun tokripe yang disepakati panitia adalah minimal 200.000 per keluarga. A7, jadwal kebaktian Pesta Natal 2024 dan Tahun Baru 2025 HKBP Makassar dapat kita lihat yang ada di warta di tangan kita masing-masing. Yang bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Itu yang pertama, 1, Inang Nyonya M. Simatupang KR Boru Simanjunta. 2, Inang Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang ketujuh, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya Situa AT Simanjuta SLN Boru Sihaan. Yang kesembilan, Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. Yang kesepuluh, Amang H Sitorus Pane. Yang kesebelas, Amang Situa Dr. Andus TS Huta Barat. Yang ke-12, Inang Nyonya Giha Siregar ED Boru Batuara. Yang ke-13, Amang Sintua W Purba. Yang ke-14, Amang Dr. Hewan NEE Hasibuan. Yang ke-15, Inang Nyonya T Sitanggang Eng Boru Huta Barat. Yang ke-16, Amang SPP Pasaribu. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretariat gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang bagian C, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 9 sampai dengan tanggal 15 Desember 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 10 orang. Yang ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Yang ulang tahun pernikahan ada 5 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Pemakaian gereja dan sopo dapat kita lihat yang di warta kita masing-masing, dan juga pengeluaran dan kemasukan uang huria kita bisa kita lihat di warta kita yang ada di tangan kita masing-masing. Tona Sinode Godeng tahun Napa Ono Pulupituhon HKBP tanggal 2 sampai dengan tanggal 2 Desember 2024. Mandapoton napinar sangapan sude ruas dohot parahlado HKBP di Inganan Nabe. Gabe madihamu di bagasangguarni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Mardongan roha mauliate tutuhatta debata dohot las ni roha nasihat tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huriai di patupa huriatta do sinode godang paono pulupituhon mamuka sian ari Senin 2 Desember sahat ro di aris Sabtu 7 Desember 2024 namaringanan di Parhutaon Seminarium HKBP Sipaholon Tapanuli Utara. Dohot hari Minggu 8 Desember 2024 ima pelantikan Nadi Patupa HKBP PA Raja Tarutung. Dibuka do sinode godangi marhite ibadah dohot ulaun nabadia. Nadi dohotan ni 100.786 halak. Torop ni ruas ni sinode godang rapon tamue pendeta Dr. Elmerik M. Kigembe, Ketua Umum Persatuan Gereja-Gereja di Indonesia PGI Natar Pilit, Pendeta Jack Cleveland Priest
Prince Manuputi, suang songoni nang Ketua Dewan Ekonomi Nasional Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan, rapon aka undangan narosian Pamaretata Kabupaten Tapanuli Utara, Kabupaten Toba, Kabupaten Samosir, Dohot, Kabupaten Humbang Hasundutan. Mardalan do sinode gudangi di bagasan Tondi Namasai Dame, uli di bagasan Hasadaon Dohot Sonang Niroha, sinondangan ni tema alai pembaruhamuma dirimu di bagasan Tondi Nirohamuna, Efesus 4 ayat 27. Dohot subtema di bagasan holong nasian Kristus Dohot Hasadaon itondi Barbadia namar situtu do HKBP pembaru padan hadirion budaya Dohot hatuaon di Pangulana, ruas Dohot institusinya patuluson ulaon panjuon ni debata tuhurianai di Bortibion. Marhite tema Dohot subtema on di jauh HKBP sandok ruas ni sinode godang Dohot sude ruas ni huria marsahalak Dohot hatopan laho paimbaru dirina mangulahon panjuon ni debata tu HKBP asa gabe pasu-pasu tu Bortibion. Di bagasan roha mauliate do tu debata tandok ruas ni sinode godang manjalo barita jujur tahun manang barita pelayanan ni Opwi Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Nama kakam sude laporan pangulau ni Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Dional Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Daniel TA Harahap MTH, Dohot Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH, periode 2020 sahatu 2024. Suang songonima nang laporan pangulaon ni ganub yayasan lembaga badan komisi komite do tim pangulaon ni sude pareses na 22 distrik di HKBP. Sude pangulaon saleleng periode 2020 sahatu 2024 gabe bohal doi dohot ojahan di HKBP laho manakabi dohot patuluson transformasi paimbaruhon diri dohot badan ni HKBP na nanaing tutikina naro laho mangului manggohi panjuon ni debata asagabe pasu-pasu tu Bortibion. Tapuji matuhatta ala dipatau tuhatta do sinode manotopon rencana strategis HKBP 2024-2020 lalu akalaka transformasi manang pembaruhon diri jala akka dalan patuguhon sentralisasi parhepengon HKBP tu jolo. Sinode godang na paonopulu pituhonon HKBP on ima gabe sinode godang priorisasi di HKBP do mutusi di patupado pamilion tu uluan ni sandok HKBP periode 2024-2020 lalu. Ima marhite-hite mamilit Eporus Sekretaris Jenderal kepada Kepala Departemen Koinonia Marturia Diakonia Dohot 32 halak pareses tu 32 distrik ni HKBP. Aka omma uluan ni HKBP natar pilit di sinode godang 2024. Ima sada Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan STH, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson Hutahian MTH, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Dional Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Manik MTH, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Eldarton Simbolong Admin. Dohot 32 halak pareses natar pilih. Ima sada Pendeta Amin Amir Jaitun Sihite MTH,
Pendeta Arthur M. Sitorus STH MM, Pendeta Bigwan Simanjuntak MTH, Pendeta Donald Sianturi MDIP, Pendeta Epsan B. Huta Barat MTH, Pendeta German Butar-Butar STH, Pendeta Hardi B. Lumban Tobing MTH, Pendeta Hasudungan Manalu STH, Pendeta Henry Nabitupulu MTH, Pendeta Henry Banuarea STH MM, Pendeta Herbin Silaban MTH, Pendeta Hokler Lumban Toruan MM, Pendeta Johar Purba MTH, Pendeta Kamson Pasaribu MTH, Pendeta Marganda Lubis STH Engkom, Pendeta Martin Manulang STH MM. 17 Pendeta Mauli Aritonang STH, 18 Pendeta Nixon Simanjuntak MTH, 19 Pendeta Nixon Simanjuntak STH, 20 Pendeta Oluan Nainggolan STH, 21 Pendeta Ridui Batubara STH MPDK, 22 Pendeta Ridel Sihotang MTH, 23 Pendeta Riantolori Sianturi MTH, 24 Pendeta Robin Sarhot Lumbanggaul STH MM, 25 Pendeta Sampur Manulang STH, yang na 26 Pendeta Samuel Sitompul MTH MM, 27 Pendeta Samuel TH Ambarita STH, 20 Pendeta Sumihar Sinaga MTH Demin, 20 sia Pendeta Suwandi Sinambela STH MPSI, 30 Pendeta Tonggo Sitopul MTH MM, 31 Pendeta Victor Singgal Silalahi STH MM, 32 Pendeta Wisno Sihombing MTH. Di paujung do sinode godang napa ono pulubituhon HKBPon marhite pertanyaan pangujungi di hari Sabtu 7 Desember jam 11.30 WIB. Dungi di udu tima ibadah pelantikan ni uluan ni HKBP Naim Baru periode 2024-2020 di hari Minggu tanggal 8 Desember 2024 di gereja HKBP Pearaja Tarutung. Tuk takasma tabuan di tangyakta asa tulus nasa haputusan ni sinode godang pa ono pulupituhon HKBPon doho sude uluan natar pilit manguluhon HKBP periode 2024-2020 di bargugui jalan barbisuhi tuhatta laho manguluhon HKBP songon anak mata dohot pamatang ni Kristus tu 4 tahun naroon manggohi ulaon paimbaruhon diri dohot mangului panjuon ni debata asagabe pasu-pasu huriata HKBP tuliat portibion dohot hasangapon ni debata ama anak doton di Parbadia. Seminarium HKBP 7 Desember 2024 mardongat tabe dohot tangiang atas guar ni ruas sinode godang HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Epurus HKBP 2020-2024. Demikian warta kita dan pesan dari Skoda Godang. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Marende hita sian buku ende nomor 40 sada ayat sada do seterusna huhut papungu pilihan parjulu. Sai jakon maraja
sasude hamuna marsakroha jono dorajai naro mangabul roha ninasana tuki koro nuan kae inganan hasonangan ima partangiangan nina porseai Amuna somarata di hasianganon namorado rajata namrotu hitaon sari honon nado saluna hasea alai salujea pabalionado atong gilgil mahita manomurajai mangukabi ibana sandok rohatai dengan nuan kaban dalam naturohata nana sosonangona tiur maitabay godang dole honona dita sasude sanay ngotona nuan rohatabe tung isehitaon manjua paluahon manjua pasonangon nirajai atong. Tanya kita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras makamang dot taminang. Selamat minggu Advent napa dua homma di hita saluhutna. Hatan itu hata tu tonga-tongata di bagasan mingguta di Advent napa dua honon tarsurat mai di buku panurirang Yesaya bidu 40 mamuka masian ayat sada saha ro di ayat 5. Yesaya 40 ayat sada saha tu ayat 5. Ujaho kami tu tonga-tongata songonom mahatan itu hata dihita. Apuli hamum bangsoki nina debatamuna
hata apul-apul ma dok hamu tu rohani isi ni Jerusalem jala jauhon hamu ma tu nasida nunga marujung parukilonna nunga salese dosanai ainunga di jalo siantangan ni Jehovah silopi dua sikka ni saluhut dosana suara nina jauh-jauh di halongonan pauli hamu madalat di Jehovah patigor hamu ma di adaran dalan balobung ni debatata ikogo hado nasarura jala parejeton nasa dolog dohot butul-butul jalagabe na hornop do na maranakko tuat jalagabe rura tanggurung ni dolog jadi patarma hamuliaon ni Jehovah jala sange nasa sibuk marnidasa ai pamangan ni Jehovah do madok hata Indonesia didok songonon hiburkanlah umatku demikian firman Allah tenangkanlah hati Yerusalem dan serukanlah kepadanya bahwa perhambaannya sudah berakhir bahwa kesalahannya telah diampuni sebab ia telah menerima hukuman dari tangan Tuhan 2 kali lipat karena segala dosanya. Ada suara yang berseru-seru, persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan, luruskanlah di padang belantara jalan raya bagi Allah kita. Setiap lembah harus ditutup dan setiap gunung dan bukit diratakan. Tanah yang berbukit-bukit harus menjadi tanah yang rata dan tanah yang berlekuk-lekuk menjadi dataran. Maka kemuliaan Tuhan akan dinyatakan dan seluruh umat manusia akan melihatnya bersama-sama. Sungguh Tuhan sendiri telah mengatakannya. Ima sahat ni hatan itu hatta. Dia makamang do taminang. Memang macai hacik do molo pola madabu sian inganan partibo madabu sahat tu inganan partoru dari atas paling atas jatuh sampai ke paling jatuh ke bawahnya itu sangat menyakitkan. Namo rahian, namo rajong, gabe pogusian, sian na sangapian, gabe marlea. Iya. Itu sangat menyakitkan. Songonido bangsa Israel dihabuangan. Bangsa Israel inama ditikinai sangatna. Bangsa yang begitu dihormati, bangsa yang begitu terkenal, bangsa yang memiliki kekayaan yang luar biasa. Tetapi kemudian semua kemuliaan, kekayaan hilang semua. Ditiki madabu nasida dibuat tuha buangan. Itu adalah penderitaan yang begitu sangat berat. Nani alaman di bangsa Israel akamang dot taminang. Jadi memang dengan apala bui besok tabayak kesonari atar songod dia do hacik ni nani rasahon nasida mulu dihabuangan. Alai bui do honon bahwa memang ya mungkin lebih daripada apa yang kita ketahui. Begitu besarnya beratnya penderitaan yang mereka alami. Bahkan pola do akamang do taminang gabe hira sojol mabe nasida dianggap akabangso. Dan hira jolma be diperlakukan nasida. Puasa ala memang dianggap manasida gabe songon bangso yang tidak memiliki harga diri. Begitu sangat menyakitkannya. Alaya kamang dot taminang ikomula do hita lah humamereng puasa poleh ku gabe songoni nasida. Ya tentu ya itulah konsekuensi yang harus mereka terima.
Omma jabar nasida na ikut jalo onna ala memang manadikot dewata. Meninggalkan Tuhan. Meninggalkan Tuhan bukan jalan yang terbaik. Tidak ada kebaikan yang akan diterima ketika meninggalkan Tuhan. Dan itu yang terjadi kepada kehidupan oleh orang Israel. Dung mamora nasida lupa nasida di Tuhani. Dung marsangap nasida lupa nasida di Tuhani. Saya diripu nasida do. Dung mamora nasida. Oh alani jawokku do kabe. Alani malokku do. Alani hatawokku. Itulah yang terjadi di tengah-tengah kehidupan Israel. Sehingga mereka harus jatuh ke dalam pembuangan. Tuhan yang memberkati mereka menjadi bangsa yang terberkati, menjadi bangsa yang dihormati, menjadi bangsa yang besar, menjadi bangsa yang penuh dengan kekayaan yang melimpah. Tetapi ketika mereka setelah sampai di puncak, mereka melupakan Tuhan. Justru mereka pergi menyembah berhala-berhala. Mereka pergi menyembah kepada Allah-Allah lain. Akhirnya ketika mereka berada di puncak paling tinggi, Tuhan jatuhkan mereka. Jatuh sejatuh-jatuhnya ke tempat yang paling rendah. Itulah pembuangan yang dirasakan oleh bangsa Israel di tengah-tengah kehidupan mereka. Maka Amang Inang ini menjadi peringatan bersama juga bagi kita. Jangan kita pernah untuk sekali-sekali meninggikan diri kita. Apapun yang kita terima dari Tuhan, kita harus selalu mensyukurinya. Bangsa Israel menjadi sebuah peringatan bersama bagi kita. Begitu sangat-sangat menyakitkan ketika kita harus jatuh dari tempat yang paling tinggi, jatuh ke tempat yang paling rendah. Di situasi si taonon na diadopan di bangsa Israel, pola sampai 70 tahun leleng na nasida gabe bangsa na terbuang nasida. Tumatangis nasida. Hacik ngulu di nasida di habuangan. Itu adalah penderitaan yang begitu sangat lama. 70 tahun kira-kira bisa dikatakan satu generasi harus menjalani penderitaan, menjadi sebuah bangsa yang tidak dinilai, menjadi bangsa yang tidak dianggap seperti itu. Tetapi Amang Inang di situasi nasi songonima Roma hatani debata tutonga-tongani bangsoi molo tajaha di biddu opak puluon. Roma hatani debata tutonga-tongani bangso Israel nama dok nakaning songon natajaha di bagasan turpu tahun. Apuli mabangsok kinin. Hiburkanlah umatku. Didok museng di hatan itu hata di si ainung ngamarujung parukilonna. Ainung ngasalo senang dosa nasida sudena. Itulah berita penghiburan yang disampaikan Allah ke tengah-tengah umat Israel. Di tengah-tengah penderitaan mereka di pembuangan itu ada suara dari Tuhan kembali tiba-tiba muncul. Kenapa? Karena selama ini ketika mereka di dalam pembuangan mereka menganggap bahwa ada ngarong betuhani. Itu pikiran mereka di dalam pembuangan. Tabayak ko majo nga 70 tahun leleng nga. Hiraswarong manangahan na terjadi. Suara Tuhan tidak ada. Mereka menganggap bahwa Tuhan itu sudah jauh dari mereka. Atau mungkin menganggap bahwa Tuhan itu tidak sayang lagi bagi mereka. Atau menganggap mereka bahwa Tuhan itu sudah menolak mereka. Sehingga mereka memang sudah benar-benar berputus asa di dalam penderitaannya. Tetapi tiba-tiba muncul suara Tuhan mengatakan, hiburkanlah umatku. Bahwa Tuhan siap untuk mengampuni dosa mereka. Tuhan siap untuk mengakhiri penderitaan mereka. Di tengah-tengah ni parukilon nasida kamangdo taminang gabe sadago bardoon sebenarnya nang di tengah-tengah ni parnguluat tapi. Bagaimana penderitaan bangsa Israel di dalam pembuangan ini menjadi sebuah peringatan, menjadi sebuah gambaran juga di tengah-tengah kehidupan kita. Ini menjadi sebuah gambaran untuk mengatakan bahwa di dalam kehidupan kita gudang dunang akasitaono.
Godang donang aka paru kilon na buya do bata di tonga-tonga ni parnguluat. Ada banyak hal pergumulan yang bisa kita hadapi, bahkan membaik kita gabe pola sampai tu matangis kita di tonga-tonga ni ngulut tahun. Alai di paing hatani di batama tu hita marhite turpu di minggu ta sadarion akamang dot taminang neng dohonon ni hatani tu hata tu tonga-tonga ni bangso Israel nang tu hita be di bagasat tikyon tung songod dia pe borak ni sitaonota tung songod dia pe borak ni parukilota di bagasang nguluta. Tuhan tidak akan pernah melupakan kita. Itu adalah berita sukacita yang mau disampaikan kepada orang Israel. Sejahat-jahatnya mereka, sebesar-besarnya dosa mereka, Tuhan tidak akan pernah melupakan umat yang telah Dia pilih. Tuhan tetap menaruh perhatian kepada umatnya. Sekalipun mereka telah berdosa, tetapi Tuhan siap untuk memberi pengampunan. Ini menjadi sebuah pengharapan bagi kita Amanginang neng madok tu hita di tonga-tonga ni parukilot tapi di tonga-tonga ni si taonota di bagasang ngulut tao dohono ni hatani tu hatta tu hita tung naso jadi lupa Tuhan di hita di boto Tuhan do arsakta di boto Tuhan do namasa natahilala di si taonotai ino neng dohono ni hatani tu hatta nang di tonga-tonga ta di bagasan parukilot ta kamang dot tamina. Tuhan tidak pernah melupakan kita. Dia selalu mengingat, dia tahu bagaimana pergumulan kita, penderitaan kita. Songon namasa di tonga-tonga ni bangso Israel di bagasa turpu tahun, di bagasa si tahun do penasida. Mereka masih di dalam pembuangan, tetapi Tuhan sudah menyuarakan kepada mereka akan adanya berita akan pemulangan mereka kembali ke Yerusalem. Nga masihol na sida songon edeni punganaman akaning masihol na sida tu Sion masihol na sida laho mamereng laho ro tu Yerusalem. Itu akan menjadi kenyataan. Mereka akan kembali ke tanah mereka. Itu adalah sebuah berita sukacita yang mereka terima dari Tuhan. Jala dohono ni hatani tu hata nasida nungaro hata pangapulioni ti nasida ikom marujung ma sude akka parukilon nasida. Di dalam penderitaan itu akan berakhir. Neneng didok tu nasida akamang dot taminang walaupun mereka sedang berada di dalam penderitaan pada saat itu jangan pernah berputus asa. Jangan sampai berputus asa di dalam penderitaan. Kenapa? Sebab Tuhan akan datang membawa keselamatan. Tuhan akan datang membawa kelepasan. Jala molota jaha di ayat selanjutnya akamang dot menang didok do di bagasat turpuki bahwa dangadong nasator tarpatuba dewata. Segala sesuatu Tuhan dapat lakukan di tengah-tengah kehidupan umatnya. Sebesar-besar apapun keputusasaan daripada umat Israel di dalam pembuangan, tidak ada yang tidak dapat Tuhan lakukan di tengah-tengah kehidupan mereka. Allah yang berkuasa atas bangsa Babel, Allah yang berkuasa atas bangsa manapun. Asa om menagawe tona ni debata nang tuhita akamang dot taminang di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta. Tung songo dia pe borak ni akasita onota. Tung songo dia pe borak ni parukilota. Dau mapadelea siak kita. Jangan pernah kita mengatakan untuk berputus asa. Alai ikong ngulu namar pakiri modohita. Kita harus hidup di dalam pengharapan. Ido jauh-jauh namar apen. Kalau orang yang beradven itu adalah orang yang memiliki pandangan jauh ke depan. Orang yang memiliki pengharapan. Itulah perayaan Advent. Penantian kita akan kedatangan Tuhan. Jadi orang yang beradven itu adalah orang yang berpengharapan bahwa akan ada keselamatan yang akan Tuhan datangkan. Akan ada kebaikan yang akan Tuhan berikan di dalam kehidupan kita. Maka kita berpengharapan di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini. Sesulit-sulitnya hidup kita, seberat-berat apapun hidup yang sedang kita hadapi saat ini, tetaplah kita berpengharapan. Tetaplah kita berpengharapan bahwa Tuhan yang berkuasa atas setiap pergumulan kita. Amanginang firman Tuhan mau berkata kepada kita, orang yang berpengharapan itu sesulit-sulitnya hidup pasti akan bertahan. Itulah kelebihan daripada orang yang beriman, orang yang berpengharapan. Sesakit-sakitnya hidupnya,
Orang yang berpengharapan itu selalu akan berusaha untuk bangkit. Dia tidak akan pernah menyerah dalam keterburukannya. Dan orang yang berpengharapanlah yang akan bisa kembali. Oleh sebab itu kita diingatkan firman Tuhan. Molo marsitaono kita unang gabe madau kita si Tuhan. Alaikon sebaliknya do gabe pajono kota ma dirita tu Tuhan. Itulah orang yang berpengharapan. Dan gabe dau kita si Tuhan alani akaparukilon. Tetapi justru kita semakin mendekat kepada Tuhan. Imana parjolo akamang dot taminang napaduahon. Dohono ni hatan itu hata matu hita molo si hol doro hata di pangurupion ni Tuhani. Molo si hol rohata ro asini rohani Tuhani di bagasang ngulutta. Dohono ni hatan di hata taparade madalan di Jehovah. Taparade madalan. Itu kata Tuhan bagi kita. Kalau engkau merindukan berkat Tuhan, engkau merindukan jamahan Tuhan, engkau merindukan kebaikan Tuhan, engkau merindukan berkat Tuhan di dalam hidup, engkau merindukan kesembuhan dari Tuhan, persiapkan jalan kedatangan Tuhan dalam hidup. Seperti yang dikatakan di dalam nats kita ini, lembah harus ditutup, gunung dan bukit harus diratakan, tanah yang berbukit-bukit harus diratakan. Persiapkan jalan bagi Tuhan. Gabingok doh kami molo turpukor rupane molo ro kunjungan di presiden. Somalna ingat dalan pamulusan ni presiden on ikon saya di padinggaddo ikon tinggaddo dalan ni presiden. Persoalan na olor sipata ngadi pada di dalan rute ni presiden alai lari tu dalan na asing presiden gawi tarboto ma adong do habe dalan na siga-siga gitu. Artinya rupanya kamang dot taminang bahwa firman Tuhan mengatakan para di dalan di Jehovah molo si hol rohata di asi do holong ni rohani di bata molo si tutu do rohata masih hol rohata di pangurupi Tuhani ikon para deot tadi derita. Jadi iko patuduhonot tado na memang sihol rohata. Kita harus benar-benar menunjukkan kita benar-benar memiliki niat untuk meminta berkat Tuhan. Unak kira dalan nesiga-siga rupani taparade dirita. Artinya rupani dohononna unang kita meminta pertolongan Tuhan tapi kayak enggak niat gitu loh. Jadi jangan seperti itu. Kalau benar-benar kita memang merindukan kedatangan Tuhan, kita benar-benar merindukan berkat Tuhan datang, benar-benarlah kita persiapkan dengan baik. Unang hira kolom ria-ria, bamoloro rome dan soman. Tetapi orang yang benar-benar merindukan kebaikan Tuhan, benar-benar merindukan berkat Tuhan datang dalam kehidupan dia akan benar-benar mempersiapkan dirinya. Idona didok hatani di bata tutonga-tonga ni bangsa Israel. Para dehamu dirimuna. Para dehamu dalat di Jehovah. Ay molonunga denggas sude rade sude ikorona matuhani laho peluahon nasida. Alani do akamang dot taminang babu hama ro pangurupion ni Tuhani tutonga-tonga ni nguluta alai hita sadiri pedang siap kan itu. Ya bagaimana caranya Tuhan datang? Kita pedang ngolor ade diurupi Tuhani. Tentu ya berkat Tuhan juga. Bagaimana datangnya dalam kehidupan kita sementara kita tidak mempersiapkan untuk kedatangan berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Jadi orang yang benar-benar merindukan berkat Tuhan, dia akan menyediakan apa yang dibutuhkan untuk menerima berkat Tuhan. Artinya akamang do taminang neng dohonon na tuhita unang adong akadosa na mga bati pasu-pasu doho pangurupion ni Tuhani di bagasan ngolutta. Unang adong. Iko pasidingot tado akka nasa dosa, akka roha na sotama, akka pangulaon na sodenggan. Iko payasot tado sudene. Supaya Tuhan benar-benar datang dengan baik
di tengah-tengah kehidupan kita. Jala ido nang di bagasa tikion akamang dot taminang dinalaho menyambut parningota kita di haroroni marningot kita di haroroni Tuhan ta Yesus marhite Natal na nang tarayahon las ido nang di minggu Advent sadarion nang diarahon hatani Tuhan ta tu hita asarade hita laho menyambut pesta Natal na nang tarayahon supaya kita benar-benar mempersiapkan diri kita supaya Natal itu menjadi Natal yang begitu sangat indah, Natal yang begitu sangat menjadi berkat, menjadi sukacita di tengah-tengah kehidupan kita. Memang benar-benar mulai dari sekarang kita mempersiapkan diri kita untuk menyambut kelahiran Tuhan Yesus. Amin. Martangyak kita. Maulia tema Tuhan di pasahak rohanami di bagasan minggu nami sadarion. Dilehokko di hami Tuhan partikian laho manangihon hatam. Asa di payung hatam do hami Tuhan. Tung narade doho laho mangalehon haluaon di hami. Mangaleho pangurupion di tonga-tonga ning ulu nami. Nungatung takas pangaramotiomu pasu-pasum di bagasan ngulu nami Tuhan. Marhiti hararoni anakmu Tuhan Yesus Kristus nagabisi palua di tonga-tonga ning ulu nami. Alani itu Tuhan diajarhon hatam dohami di minggu nami sadarion. Asa totong ma Tuhan marpakirimo kami holat tuhodo Tuhan. Dinasa parukilon akasi taonon kurangnya akasi pikiran na huadopi hami Tuhan. Asa dipengok hatam hami holan marpos ni roha tuhodo hami Tuhan. Narodo tidiktikina pasu-pasumi di bagasan ngulu nami. Jala dipengok hatam do hami Tuhan asa nang mangarade hami para dihodiri hami Tuhan. Asa tung takas si hol ni rohanami Tuhan majalo nasa pasu-pasu nang si pasahatommu di hami Tuhan. Sayunang mangabati akka dosa. Gabi paholak kami Tuhan sian asi dohot holongmu. Na mangabati hami Tuhan daus yakko Tuhan. Na mangabati nasa pasu-pasu nang si pasahatommu di hami Tuhan. Alani asima roham Tuhan. Say sama nasa dosa pangalosyon nami di adopamu Tuhan. Asima roham Tuhan. Saya tatak mahami di nasa gulmit ninggulu nami Tuhan. Pasu-pasu mahami asa tungboy lam mangatu si hami Tuhan di hatam. Tuhan di bata amanami di bagasan minggu nami sadarion. Rodo hami Tuhan marsoba tu adopamu. Rap hami martangi yang tuho Tuhan. Odo Tuhan na uboto na mangatusi saluhut pardalanan ningulu nami Tuhan. Nasaragam na sinakapan ni rohanami. Nasaragam na akapinikiran ni rohanami Tuhan. Dohot nasa na niula ni tangan nami Tuhan. Pos rohanami Tuhan. Tungsongod dia pe Tuhan di aka usaha. Nabuhi hupatupahami di bagasan ngulu nami Tuhan. Alay dada mga sahon gugunami hami. Tung marpangusal dia tuhodo hami Tuhan. Saya si maroham Tuhan. Saya jumpa madihami di tikina. Pasu-pasum na dumenggan di bagasan ngulu nami Tuhan. Marparbuay ma Tuhan. Nasa na niulan ni tangan nami. Nasa na pinikiran ni rohan nami Tuhan. Mga sahon huasom naguguhi. Tuhan di bata amanami nang di bagasan minggu nami sadarion. Marlas ni roha marolopolop danang huriam HKBP Tuhan. Ala nong boy mardala doho denggan. Sino de godang di tonga-tonga ni huriam HKBP. Di bagasan hadameon doho di bagasan hadingganon. Jalanunga nang terpilih Tuhan. Aka uluat di tonga-tonga ni huriam. Sian Eporus Sekretaris Jenderal. Dohot nang Kepala Departemen Natolu Tuhan. Rap dohot akka pareses 32 halak. Pos rohanami Tuhan. Sepatau manasida gabi uluan natotong marsahala.
uluan na nigohan ni Todim. Jalaboy na sida Tuhan, laho manguluhon huriam HKBP, tutikin na yung ro tulam dinggan na. Parsahalay na sida Tuhan, pargugoy na sida, manguluhon huriam Tuhan. Asa marhite na sida Tuhan, lam rarat ng baritam, di tonga-tongan liat portibiyot Tuhan. Songoni Tuhan, nang dibagasan program di tonga-tongan ni huriam martangyang dorahami. Pasu-pasu Tuhan di akka rencana-rencana di tonga-tongan ni huriam. Tarlumobi Tuhan di akka partikyan na jonokon. Na yung patupon namin ma Tuhan di akka rapot ni parhalado, rapot huria, rapot ni akka seksi-seksi, laho pasadahon roha doho pikiran namin mangarang-rangi di akka program di huriam tu tahun naro Tuhan, tu tahun 2025. Pasu-pasu di saluhut na Tuhan, di akan nanaing si ulahonon di tonga-tonga ni huriam, asa totong lamar sangap ho Tuhan di huriamon. Songoni Tuhan, martangyang hami tu ruas ni huriam na dibagasan parsahiton, asimaroham Tuhan, homa na mamasu-masu di akadongan namin na marsahit. Na adong di rumah sakit, nang adong di bagas na sida Tuhan. Posrohan nami se asim rohamma Tuhan, na madongani mangurupi na sida Tuhan di bagasan si taonon na sida be Tuhan. Pasu-pasu aka ubat Tuhan, pasu-pasu di aka perawatan na dipatupa di nasida. Menjadi hahi pasom may Tuhan di pamatang na sida Tuhan. Songoni Tuhan di aka dongan namin na marulang tahun na di bagasan mingguon. Sepasahaton nami donang nasida tuho Tuhan. Las ni rohan nasida Tuhan, kajang umur nasida. Tung ala ni hodoy Tuhan, na mangudut ho sa hanguluad di nasida. Sehoma Tuhan na pa tauhon nasida Tuhan, makamulatehon ari-ari ni ngulu na pinasaha mo di nasida. Tung ahape na sinakapan ni ngulu di nasida Tuhan, di pardalan ni ngulu nasida, o manapatuluson, lehonom mo di nasida hahipason dohot kajang ni umur. Tuhan, songoni nang di akka program ni huriam, doho akka perayaan-perayaan Natal yang sipatupon nami pe Tuhan di tonga-tonga ni huriamon. O ma Tuhan, patauhon pasikopos sudi saluhut na Tuhan, asa saluhut na buhay hupatupahami di perayaan Natal, gabi sangap di guarmo may Tuhan. At tunggu di homa pasahaton nami diri nami di bagasan Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Kamang dot taminang tapa radema piliata tapasahak ma uhut mahita maredesian ede nomor 38. Sigong raja
mapiliat amartang yang mahita. Adi di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroron di saluhu sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mol diutus. Pasahat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mi gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala asa para siya kami pilihanon patibul honara jaumu di tengah-tengah ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gira hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tonironi pamataku hosado gogoki rodi salut artaku upasa di Banua Gijang, saya pinurbadia magwarmu, sero maharajaumu, saya saukma lomoni roham di Banua, tongosongon na di Banua Gijang, leo matuhami sadaron hangulu asyapare, seesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Aiho dona
Aleleng ni leleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homa damena tutol di munabe. Amen. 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 Hosiana di anak ni Raja Daud, paroi gor jala parmonang, marsurak mahoboru Sion, rajam do manopoton. Amin, haleluya, puji ta sombara janasian surgoi. Puji magoarna. Haleluya, puji ta sombara janasian surgoi. Puji magoarna, Raja si parmonangi. Amin, haleluya, puji ta sombara janasian meoni. Amin, haleluya, puji ta sombara jani hadameoni. Hosiana di anak ni Raja Daud, sodolo nono andame. Nalambok nasere prohai, Hosiana di ginjang. Amin, haleluya, puji ta sombara janasi surgoi. Amin, haleluya, puji ta sombara janasi surgoi. Puji magoarna, Raja si parmonang. Amin, haleluya, puji ta sombara janasi hadameoni. Amin, haleluya, puji ta sombara jani hadameoni. Pertigor jala parmonang, masura mahoboru Sion, rajam romano poto. Amin, haleluya, puji ta sombara janasi surgoi.
Amin, haleluya. Puji ta sembah Raja Nasia surgoi. Puji magoarna Raja si parmonangin. Amin, haleluya. Puji ta sembah Raja Nasia dameoni. Amin, haleluya. Puji ta sembah Raja ni hadameoni. Ayat 2. Jana di anak ni Raja Daud, narola mambo andame, nalambok na cerebro hai, Hosiana na diginjang. Amin, haleluya. Puji ta sembah Raja Nasian surgoi. Amin, haleluya. Rajin ta sembah Raja Nasian surgoi. Puji magoarna Raja si parmonang. Amin, haleluya. Puji ta sembah Raja Nasian meoni. Amin, haleluya. Puji ta sembah Raja ni hadameoni.